mvua inanyesha na upepo kama saa 1 usiku jana, nasema na vitu mingi sana, na uunja nyumba na malisa kitu yote chini. Tado naanguka, mara tena naenda, mvua inanyesha kweli kweli. Upepo ndio upepo nafuruka pila ya kati. Bepe naanguka, sitima naanguka, mara naanguka yote. Hasara kubwa na nachukua jana kama mvua inanyesha. Tabu madogo sana na serikali ya Kenya. Kama chiwoda na baki na nani, kama chakula hakuna, kama vitu nalala hakuna, kila kitu hakuna, kombe hakuna, utanda hakuna, mattress hakuna, kila kitu yote mvua inanyesha kama mara.